Дьэ чахчы Эрчим тойугун тылларынан Хара Алдан оскуолатыгар биһигини уруйдуу көрсөн, сонуннарын сонно тоҕо тэбээн кэпсии-ипсии тоһуйдулар. Саамай кэтэспит, ырыа-үҥкүү кэһиилээх көрсүбүт дьон төрдүс кылаас биэс дохсун уолана. Кылаас салайааччыта Айталина Гаврильевна оҕолоро дьоҕур бөҕөлөөх дьоһун дьон. Харалдан орто оскуолатын төрдүс кылааһыгар биэс уол үөрэнэр. Бэһиэн үөрэхтэригэр ситиһэллэр, хаачыстыбал туом бырыһыан. Быйыл сүрдээх эппиэтинэстээх сылбыт. Мантан саас ВПР туттаран түөрт сыллаах билиилэрин бэрэбиэркэлиир тургутууну ааһыахтара. Мин оҕолорум оскуолаҕа ыытыллар тэрээһиннэргэ сүрдээх көхтөөхтөр, араас талааннаахтар, ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр. Биэс доҕордуу уол бары эйгэҕэ бэйэлэрин холонон, ситиһиилэринэн төрөппүттэрин, учууталларын элбэхтэ үөрдэллэр. Аллан эбэ оҕолоро сууласпытынан спорду өрө тутар, сиэттиспитинэн ырыаны-үҥкүүнү кытта эҥэрдэһэр сайдам кылаастар. Арай барыта уолаттаргыт үчүгэй дуу, биир эмит кыыс баара эбитэ буоллар дии саныыгын дуу? Уолаттар бааллар үчүгэй. Спорду уонна сыаҥкаҕа кыттарбын сөбүлүүбүн. Билигин мас тардыһыыга нэдиэлэҕэ үстэ сылдьабын. Софрон Аркадьевич дьарыктыыр. Ол кылааккын дьоҥҥо ыһыаҥ, уоначчынан элбээн кэлиэ. Үрүт үөһэ мунньа сытыаҥ, өрүүтүн чэпчээн иһиэ. Оннук кылаат күн сиригэр суос-соҕотох. Кини аата билии, көр кинигэҥ ыскаабыгар сытар сир бастыҥ кылаата. Эт илиитинэн тутан-хабан уһанарын, уруһуйдуурун ордорор Сахаян Матаннанов уруһуйдарыгар дьоллоох оҕо сааһы Аллан эбэ кэрэ айылҕатын хоһуйар. Кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбут, илиинэн оҥоһуктары оҥорорбун олус сөбүлүүбүн. Элбэх конкурстарга көхтөөхтүк кыттабын. Ааспыт сайын 3D Fox лааҕырга сылдьан уруһуйга эбии дьарыктанным. Буһа-хата үөрэнэ, үөрэ-көтө ыллыы-туойа сылдьар, быйыл алын сүһүөҕү түмүктүүр уолаттарга өрүү да бу курдук кэрэни кэрэхсии, үтүөнү сэҥээрэ улааталларыгар баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн Харалдан, Таатта.